Unang lupa hamu mansubscribe, mangalike, mambaen komen, dohot manshare channel on. Asa lam tu majuna turiturian ni halak Batak. Mauliate ma di hamu. Horas, horas, horas. Sada situriak na marjudul Huta Naung Lungunan. Panggurit M. Tansiswo Siagian. Dulo ma jolo huta ni ompunta i nunga marimbar be, nunga disoluk tombak be nuaeng, sopo sisampisik i pe nunga burburon, detem maradu di dondo ni borta na jomba. Naeng gadapna ma manipa sopo na ngalian i. Gabe tumatangis sopo inganan hasorangan ni amongta i. Hira anak sangkibung na maliali, songon na tarbeang so bolas be morot. Ai so ada be na ro mangkasiholi. Tangihon jolo suara na marsurak i, suara na lungunan na manggora ho sian na dao. Bege tangis ni ernga pangingan ni tombak i. Tangihon suara ni pidongan baroba. I nama singkat ni panggora ni ompung tingki di huta. Ndang tangis ni posoposo na mauas mangido tarus ni inongna. Ndang suara ni siunsok manang sitatap. Ndang engkel ni dakdanak na marmeam di alaman. Ndang ende ni namborunta manang ende ni ibotonta. Daong. Ndang suara ni sulim ni amanguda manang hasapi ni angginta. Bege ma, tangihon ma suara i. Suara angguk na hatahutan mangida harimbus ni jolma. Hatahutan ala so hea be dibolus manisia huta i. Suara naung marasing manusuk tu ateate. Tailihon ma ulakkon sangombas nai. Tatap humaliang parhutaan. Ida sopo ndang tarlungunlungun naung tiris i. Bereng bona ni bulu sinuan ni ompunta. Panotnoti bulung ni langge na so marlapatan i. Ida bona ni hau pongki na so baen aha i be. Pamanat pining na so marbue ala so adong mamparhaseang. Nunga tarulang be hutami. Suman tu tombak longolongo di tonga ni harangan na potpot. Hape ia hatam di luat parserahanmi. Ianggo saritom di luat na riburan. Mandok bona pasoginta do huta i. Mandok disi do pusat ni ompunta. Disi do sorang amongtuanta, amongta, namborunta, amongudanta. Disi marujung ngolu angka ompunta songon pinatuturmi di tarombomi. Disi Disi do holiholina di huta naung gabe tombak i nuaeng. Ia ro ho uju di ngolumi tu huta nidokmu hatubuan ni ompumi. Ia ligi jolo porlak dohot hauma pinungka ni ompunta i. Bereng jampalan parmahanan ni amongta. Dalani mual paridian ni namborunta. Binsan adong ariari ni ngolum. Tingki gok dope sihumisik di hajutmi. Binsan godang dope sinamot di tanganmu. Tingki angur dope goarmu di rantomi. Binsan boi tarpatupa ho na denggan tu hutanta i. Ro dulo hutanta i. Sangahon sangombas. Uju gompis dope ngolumi. Unang nungka duan. Holan bangkem dohot holiholim taruhononna tu huta naung lungunan i. Palipi, Desa Dalihan Na Tolu, Kecamatan Silaen, tanggal 22 Februari 2021.